Ahojte, volám se Andrej. Ahojte, volám se Andrej. A v tomto videu, videoblogu, vlogu, jen moje problémy a videa nikoho nezaujímají. A všetci si to mě stále robí jen srandu. Jsem si to nezjistil a peníze jsem minul. Tak nevím, jinak nic nemám a stále tam nic nedali. A když zadávám někdo, Ahojte, volám se Andrej, když vám chcel povedať, že momentálně jsem stále na konsultaci, cítím se ani dobře zdravotně, mám zdravotné problémy, ale to nikoho nezaujíma, mám nějaké zárodočné problémy, kávu můžem pít, napínám a potom na tom fakt zle, aj okolo bolí, mám nějaké krvavé, nic sa mi nedali. Ahojte, volím sa Andrej. Na tomto videoblogu vlogu si povíme mačke, ako môžete vidieť. Mám dosť pekný deň. Všetci si do mňa len srandu robia. Na YouTube a všade. Tak kde som aj tej mate dole robil, aj kočúra, čo som ešte mal. Keď ja z týchto videí nič nemám. Nahrám, poďme ho zabývať, to je dobrá cesta.